Hello. I hun teng cing ta ahih manin ah kipan Topa ni in ah, thungetna khat nei masa ning maw. Topa, tuni in ah nangma thute sinkhawm thei dingin ah kote mi hizah bang hih munah nong kaihkhop manin na tungah lungdam in lungdam thu kong puak uh hi. Hih ka sin ding uh Topa sawltak 27na tungtawnin kote Topa hong hopih inla, tha hong guan inla, Topa theihsiam theihnate nangman hong guan a, nangma hoihna nong muhsak nadingin ah Jesu Khrist min suangin kong ngen uh hi Topa ka Pasian aw. Amen. Tu-in ah sawltak a man ding kihi ta in ah, khangno deuhte, i worship deuhte zong om le zong question khawng zong ka dot nop hi na maw. In ah i mansa teng pak in ah, naika lang khawng kinei le laih ciangin ah i mansa teng bang tengteng kiman ta le, hih lamten i mansa khat peuhpeuh nong gen thei uh hia le, Bible study i mansa. Johan man siam lua hi la, a laite ne le, Mahte, a dang om lai hia le, a dang om nawn lo mate, a dang om lai kha hia, i thei kha hia le. Tua le, verse by verse in ah kipai ciatciat in ah, a chapter ang kipaipih ahih manin ah, kuamah in ah a haksa kidong lo ding, na hong dong un ci leng lang dong lo na hi ciang kong dong ding kei ve ua tuni maw. Tua le, hih lamah ten Johan ci in ah, Johan pen a lian bangzah om a le, 1 panin ah bangzah tan om a le. 21 mate, 21 om in ah, Mahte e le bangzah om a le. A lailam pawl. 28 mate, 28 om in ah, tuna i sin zong sawltak pen 28 mah om mate. 28 om in ah, tun pen a last ah ki om in ah, hehpihna tawh tua Rome a kipuakna a journey na na khat pen nong lak thei pak dia le, media lam pan hehpihna tawh. Ciang a tua ang kap ma in ah, sawltak pen, tu-in ah a man ding hi ta i ciangin ah mate. Sawltak, hih sawltak laibu pen a kua at a le i thei kha hia le. Hih lam pawlte le, kua at a le, a lai a ten gen khin ta maw. Luka i at hi in ah, tua pen i theih kul mate. Tun a man ding hi ta lawmlawm in ah, a tua i theih kei le bel lem het lo ding maw. Ciangin ah tua banah hih Luka in ah, hih sawltak sungah, Luk in ah a bang, a atna a hang, a hang Lai Siangtho a vekpi a om in ah tuate khawng zong theih sawm leng maw. I dongdong se ni, kei ni in ah, den ciangin ah a Lai Siangtho ka paisuk ciangin ah hih a khualzinna pen ken tua teng pan tua teng ah ci in ah hong a nunglam hong nga nga man nawn lo ding ka hih ciang a mate. Caesarea panin ah, Sidon ah hong pai in ah, tua ciangin ah hih teng ah Myra ah pai, King James ah i sim lehang pen hih a nungah paisak hi ven maw. Cyprus nungah paisak hi ven, hih pen a mai-ah paisak hi ve. King James ah in, a hiang hih pen kician a paisak dan le a min a ki-at dan hoihsa ka hih ciang a tua man a ka lak hi in ah. Tua zawh ciangin ah hih teng ah Greek ah paisuk in ah, tua zawh ciangin ah, amau pen, den ciangin ah ang gen nawn lo ding ka cih mah bangin Phoenix ah pai sawm uh maw, Phoenix lamzuan ah pai sawm in ah, a hiang a huihpi a na sial lua ahih manin ah, hih teng ah Clauda kici, tua hih teng ah tua nawk in ah pai in ah, ciangin ah tua zawh ciangin ah hih Malta a kicina pen tan kei a ding maw, tua zawh pen maikal a ding hi in cin. Tua hi ciang a hih Malta a tun ma uh pen hih sungah haksatna tampi tuak hi cih maw, tua khat a masa in ah, a gen nuam hi hang in ah, ciangin ah hih Caesarea panin ah Rome ah a kipuak, Italy ah a kipuak ding pen Paul tawh mi 200 le, den ciangin ah zong, kong gen kei khak leh hong theisiam un la gen bel i sawm ding a, mi 276 tuang maw, tembaw sungah mi ci in ah, ciangin ah tua munah bang hangin ah mi kipuak hiam cih leh, a tamzaw pen Rome ah mi a kipuak ciangin ah, tun zong arena cih pen mi in kithei mahmah ding ahi ve. A diakdiak in ah Sia Piang le kei khawng in ciangin ah, Upa Go Mung om le zong a man thei mahmah ding ahi ve, arena pen maw. Tua pen nidang in ah tua munah hih Paul pen house arrest kum 2 ahih zawh ciangin ah, AD 59 in ah, Paul khawng in ah hih pen a kipuak pen a kipan hi cih maw. Tua khat a masa in gen ning in ah, hih themkhat hong gen ning in ah, mi a matte uh, tampi a matte sung vua Paul zong kipai in ah, ciangin ah tua Rome ah a paipihna ding pen a tuamtuam hang zong hi inteh mate. In ah a diakdiakin hih Rome ah arena a kicina mun pen, a tam deuh in ah, a detail deuh in gen kei ni in ah, tu laitak kammal in a khia hi leng, kilaina mun ahih kei leh etnopna a kisuahna mun cihna hi maw. Tua hi ciangin ah tu lai in ah bel kilai vava bel om nawn kei in cin. A rin a hehpihna tawh hong laksin aw tua hihte pen. Hih pen nidang in ah, tuna i gen maw, arena mun ah, tuna Rome ah om in ah, tua pen Latin pau in ah a khiat uh ciangin ah tua pen hong khiat leh kik uh ciangin ah sand ci in ah, leivui ci in ah mate, tua danin hong khia in ah, a hang in ah tua pen leivui tungah a hihsakna hang pen amau a kithah uh ciangin ah ahi zongin ah a sisan uh pen luang in ah vut ah bei ziauziau maw. In ah a dang paisak lai aw le khat. In ah nidang in ah thu um mite khawng zong maw, khua mun ah kipaipih in ah sahang khawng ahi zongin ah etnop tuamtuam et nading ah a bawl ngiat uh ahi ve. Khat om lai inteh mate. Ciang tua bek tham lo in ah, bang cia, a dang zong tampi om in ah, ken thum bek lai ing in ah maw, picture pen. Tua in ah mi khat le khat kithahna khawng, kilaina khawng, tua mun ngiat ding ah, mi bawlsiat ngiat nading ah a kibawl. Tua hi in ah tua pen Rome ah a om ahi hi maw. Tua a kimatte zong tua ding ah zong a puak uh ahihna mel zong hi ta kigen kei in ah, hi mai thei hi cih, Lai Siangtho siamte in ah a genna tungtawn ah tua teng hong gen pak hi ing in ah maw. Na ut leh a dang, hih ci koih mai aw leh. In ah, den in ah a Rome ah hih a khualzinna ci mai ni in ah, mate a khakna uh en khin ta ahih manin ah gen nawn kei ni in ah. Kei bang hih a heading ka et ciang a khat a ka sim kipatna pan ah Rome khua zuan ding in ah tembaw tawh Paul kipaipih ci ahih ciang a ka lungsim khat ah bang ci a sim nop mahmahna om pong mawk e. A hang in ah mi in heading khat khawng ah khat poi in ah Malaysia tua tawh ka pai ci khawng hi leh noptuak mahmah deuh e mate. Tua ci dan khawng ah ka lungsim ah ken ngaihsun phot in ah ciang a ahi hang a ei a te tawh a kibat loh zia mate. Hih pen den ciang in ah en suk ni in ah, hih teng ah, a first tang khatna ah zong dotna hong dong pah ding kei ve maw. Tang khatna dotna hong dong pah ning in ah, Italy gam ah tembaw tawh, i vekpi in ah simkhawm ni hi tang khatna maw. Question hong dong nuam ka hih ciang in ah, i muh kim a leh one, two, three. Hih teng ah Paul le thongkia dangte pawlkhat cih gen in ah, tua zawh ciangin ah ka pai cih hih teng ah a first line ah kimu mate. Ka pai cih a at om in ah, tua hi ciangin ah hih pen kua i tam, kua i ni ngaihsun a. Hih pen a atpa hi ngelngel ding ahi ve mate. A atpa hi ngelngel ding ahi ciang Luke zong hih teng ah kipai hi cih hih tungtawn in ah kimu thei hi maw. Ciangin ah hih galkap bupa pen kua hiam cih leh a na khat deuh in ah pai kei ni in ah, hun a na khat leh. Amah pen Paul a zahtak mahmah khat mate, Paul in zong a zahtak mahmah khat. Ciangin ah galkap a muanhuai mahmah hi cih ciang tawh a nuai lam paisuk ziau ni in ah. Ciangin ah nihna ah hih teng ah, hih thong a kia khat mah mate. Aristarchus a kici. Hih mipa pen kua hiam cih leng, hih sawltak sungah mun thum ah a min kimu hi maw. Ciangin ah, Kolose a lian 4 a neu 10na ah zong ama min mah kimu in ah, ciangin ah Filemon ah a lian 1 a neu 24na ah zong ama min mah kimu thei hi maw. Ciangin ah tua zawh ciangin ah thumna ah paisuk hi leng, a zinkhiatna uh, a khatvei a paina uh, a tua pen mun Sidon a tunna uh, tua ciang pen buaina haksatna khat zong om lo a tung hi photphot mate. Ciangin ah lina panin ah giatna tan ah paisuk ziau leng, lina panin giatna a Lai Siangtho sim kei ni in ah no entek nei uh ciangin ah, hih sungah i pai ciangin ah tembaw tawh haksatna a tuah uh, hih ka sim khak ciangin kei bang ka lungsim ah Jonah hong suak mahmah hi ve, hih ka sim lian ah maw. Tembaw haksatna tuak in ah Jonah pen a thuman loh man a dan pia, a dan piakna pen ka lungsim ah hong lian mahmah in, bang hangin ah hih Pasian i sawlna bangin ah a gamta mi khat i bang hangin ah hih danin ah haksatna tembaw tungah buaina hih bang i zahta in tuak hiam cih lunghimawh pongmawk e kei. Tua lunghimawh pongmawk in ah lai at tuamtuam, mi at tuamtuamte ka etna ah a man hi ci keng maw. A man hi ci keng in ah, Lai Siangtho siam khat in ah bang na gen hiam cih leh, Paul in Gentile gamah a pai ding hi in ah, ahi zongin ah Gentile gamah pai loin, Gentile mite kiangah pai loin ah Jew mite kiangah a pai hang hi ci. Tua a genna om in ah, man hi ci hi loin ah, ahi hanga mi genna en zong i na khat theih mate. Tua hi in ah a Lai Siangtho hong pia ning in ah, a Lai Siangtho i vekpi in ah zong lem pah lel ni in ah mate. 22na, Sawltak a lian 22na, a neu 21na ah, tua ciangin Topa in kei kiangah, Gentile mite omna gamlapi ah hong sawl ding ka hih manin pai peuh in, hong ci hi ci. Gentile mite omna ah ci, tua khatna hi in cin. Ciangin ah 19na, a neu 21na ah, 19na, a neu 21na ah, hih bang thu teng a pian khit ciangin Macedonia gam le Akhaia gama Paul zinin Jerusalem ah paisuk ding a ngaihsun hi. Tua khit ciangin Rome khua ah zong pai ning a ci hi ci. Hih takah Jerusalem ah pai masak sawm. Ahi zongin ah i sim masakna ah Pasian in pen koi ah sawl hiam cih leh, Gentile mite kiangah mate. Ahi zong amah koi ah pai hiam cih leh, amah pen Jew mite kiangah pai. Ciangin ah 20na, 16na ah sim ni in ah. Paul in Jerusalem khua ah Pentecost pawi hun lap nuam ahih manin Asia gam sungah ban man dingin ngaihsun lo a, Efesa khua ah taam sawm lo hi ci. Hih Jerusalem khua ah Jew mite kiangah a painopna hang pen bang hang hiam cih leh, hih Pentecost pawi maw. Hih Pentecost pawi ah a Kha Siangtho bel hiah khatna pek a bawk in ta mate. Ahi zongin hih Pentecost pawi, Jew mite i pawi a zat uh, tua pen ut ahih manin ah a tua a lap nuam a, a pai hi cih tua khat gen maw. In ah, ciangin ah 21na, 21na, lina, 21na ah lina, 11, 12, 13. Tua pen nangmah un hong na ciamteh un la nang sim ziau mai leu cin mate. Paul pen a kimat ding zia, Agabus kamsang khat in ah Paul a kihen ding ziate khong hoihtaka Jerusalem a pai le a kimat ding zia, Jew mite kiang a pai le a kimat ding zia zong lak pai ve. Ciangin ah hih i sim, tua sungah sim leng, tua sungah mite in ah maw, ama a nungzuite mahmah in pai lo dinga kham uh ahi ve. Bang hiam cih leh, na pai, a pai le a kimat ding uh, a gen, kamsangpa i gen zong za uh ahih ciangin kham cih taka kham uh. Ahi hanga a kham uh hanga amah pai veve. Kei pen hih bang matna bek a thuak, tua bang bek a lau hi lo hi. Sihna zong thuak ding hi leh zong a thuak ngam hi ing a ci, a cihna thu tua ta kimu maw. Tua ahih ciangin ah, kuana ah paisuk leng, tua lai-ah mi tampi, ni tampi sung taam ka hih manun mawhmaisak ni hun nangawn khengkhin ahih manin tembaw tawh pai lai ding lauhuai ta hi. A dang teng sim nawn kei ni in ah, hih tengah mawhmaisakna ci maw ta, mawhmaisakna ni ci in ah, hih tembaw amau haksatna tuak khin ta uh mate. A pai uh ciangin ah, dena ka gen mah bangin ah, Phoenix ah a pai nuam hi napi in ah, amau pen hih takah Cauda kici tua nawk in a pai huih in ah lehmut i cih bangah maw. Tua hi ciangah hih tengah amau haksatna tampi a tuah khit zawh uh ciangin ah Paul pen mipil ahihna hih tengah 9-na ah kilang mahmah mate. Ahi hang a Lai Siangtho, Mang Lai Siangtho a sim leng mawhmaisakna, en hih tengah mawhmaisakna ci-in ah na khat ziau in la, Mang Lai Siangtho sung sim leng amau pen a antanna uh hong kimu thei ahi ve. Bang hanga hih hun in ah antang uh hiam cih leh, tua pen amau in bang ci-in ah na ciamteh uh hiam cih leh, afflict their soul ci maw. In ah tua pen a gen dan tampi om in cin, thum hong gen ning in ah, Pasian tawh a kinai nading un ah an a tang ngiat uh. Hih mi, hih Jew mite in ah maw. Pasian tawh a kinai nading un ah an tang ngiat uh in ah, ciangin ah pumpi le a kha uh a suahtak nadingin ah, ciang a mawhna uh a mai ngiat nadingin ah an tang uh hi ci ahi ve. Tua hi ciangin Paul in hih tengah bang gen hiam cih leh, tu-in ah mawhmaisakna nite zong bei khin ta ahih manin ah i khualzin ding lauhuai hi ci. Amah pen i gensa mah bangin mipil hi in ah, Gamaliel i nuai pana khangkhia, pilna khempeuh a sin i cih mah bangah, aman hih galkap mangte le tembaw hawlte in zong thei lo ahi ve. Hih zawh ciangin ah, hih hun pen mun khat a ki-atna October kha first week sung bang hi ding hi ci uh maw. Tua sung bang hi dingin ah, tua zawh limlim October kha pana ni 15 panin ah November kha a langtan kikawmkal limlim pen phalbi hun sung pen khualzin ding lauhuai mahmah hi ci. Huihpi tuihualte nasia mahmah ahih manin ah kuamah khualzin ngam lo in ah, tua pen Paul in thei in ah, Paul in galkap mangpa kiangah, hih tengah, hih takah tu-in ah khawl ta ahih manin ah, hih teng panin ah pai nawn kei ni, lauhuai hi, ci-in ah na gen hi. Ahi zongin ah hih takah a nuai-ah, na ut uh leh a kician deuh in nang un na sim kik un la, 11na panin ah 12na en suk leng. Tua galkap bupa in ah Paul i thugen sangin ah tembaw hawlte, ciangin ah tua banah kua hiam cih leh, tembaw neipa, tuate thu mang zaw. Ciang tua banah a mi tampi, a sunga tuang mi tampite in ah, hih teng sangin ah, hih teng i omna sangin ah, mainawt lai-in ah, i Phoenix lamah khawlto thei hi leng, tua hi leh tua tengah i suakta ding hi ci maw. Tua mi tamzaw i thukimna tawh Paul i thugen pen ngai lo in ah, mi tamzaw thukimna tawh pai uh ciangin ah, huih in muc in ah, tua takah zong pai thei lo in ah haksatna tampi tuak uh cih pen hih 1na panin ah 12na ah kimu thei in ah, hih tengah ka gen nop mahmah bang hiam cih leh, mi tamzaw ngaihsutna cih khat, hehpihna tawh Booker T. Washington i a genna hih tengah hong om in cin, den ciang gen ning in ah, ciangin ah tua ma in ah hih tengah mi tamzaw i, ei a hih Lai Siangtho context tungtawn in ah mate, hih a mite mahmah in zong, galkap pa in zong ahi zongin ah, i bangci a galkap bupa in ahi zongin ah, na khat peuhpeuh pen amau tua tenga mi tamzaw i thukimna pen la mawk uh ahi ve. Mate, tua hi ciangin ah mi tamzaw thukimna pen a man lo hi ka cihna hi lo in ah, hih context tungtawn in ah na khat peuhpeuh, tembaw hawlpa in zong pai ding ci. Ciangin ah a neipa in zong pai ding hoihsa, a mi a tamzaw in zong mainawt a pai ding hoihsa. Tua majority te i hih pen mi tamzaw i thukimna pen man den lo hi cih tua gen nuam hi hang. Khatna bang tawh genteh nuam ka hiam cih leh Noah i nuntakna tawh genteh nuam ka hi ve. Noah pen mi in nuihsan uh ahi ve. Ahi hanga mi na nuihsat uh hanga mi khempeuh i sihna, a innkuan bek uh suahtakna ahi ve. Amah bek a dinna ah. Ciangin ah Moses pen amah Pasian tawh kizom ahih ciangin ah mite in a thu mang nuam loin sehnel gamah mi tampi si lel uh ahi ve. Ciangah Stephen a kidenlupna zong mi tampi, mi tamzaw i thukimna tawh a kidenglum ahi ve. Tua bek tham lo in ah Paul hih i simna mahmah ah Paul zong a kisatngawpna, galkapte in ah mi in zong zawng liang a tungah, tua hi kei leh ban tantan nuamin that nuam uh hi ve. Tua zah a a gimna hang zong mi a tamzaw i thukimna tawh a kisat ahi ve. Tua bek tham loin ah Jesu zong mi tamzaw thukimna tawh a kithat hi. Ciangin ah kote in Pasian i vaihawmna sangin ah kumpi ka deih uh hi a ci zong Israel mite a tamzaw thukimna mah tawh hi. Tua hi ciangin ah hih tungtawnin ah bang kisinkhia thei hiam cih leh mi tamzaw i thukimna bel a tamzaw man mah inteh, a man lo zong om kha thei ding hi cih pen hih tungtawnin i sin thei ding hi hang. Tua ahih manin ah Paul pen Pasian tawh kiho in ah Pasian nei ahih manin ah, amah Pasian in pilna pia ahih manin ah thu khat peuhpeuh ah a man tel hi ve aw. Tua ahih manin ah thu khat peuhpeuh ah Pasian deihna tawh kituak hiam cih pen ngaihsut ding hoih sa mahmah ing hih tungtawnin ah mate. Ciangin ah hih Booker T. Washington in ah bang gen hiam cih leh, hih tengah a vekpi in ah deih keng in ah ka deih mahmahna pen, hih tengah evil does not become a good mate. Mi tampi in ah man hi a cih uh hangin ah thu hoih lote pen thu hoih suak ngei tuan lo hi cih. Tua pen hih Booker T. Washington in ah a na gen hi. Ciangin ah Galatia lian 1 a neu 10na na lem nop uh leng lem un la, ken hong sim ning in ah maw. Hih bangin thu ka gen ciangin mite hong pahtak theih nading a zong tawh kibang na hong sa uh hiam? Mite pahtak ding a ut ka hi kei a, Pasian hong pahtak ding a hanciam ka hi hi. Mihingte hong pahtak theih nadingin a gamta hi zen leng Khrist nasem ka hi kei ding hi. Hih Paul in pen mite in a thukim lo uh tel ahi ve. Ahi hanga aman, a man Pasian in ah a hopih zia le Pasian a muh zia tel ahih manin aman mite in tua ci ci zong ken, hih teng panin pai lo ding hi hang ci-in ah thu nei ngam ahi ve. Tua pen hih tungtawnin ah i sin ding deih mahmah ing in ah. Ciangin ah tua banah a nuai-ah paisuk leng 13 panin ah, minute zo man sawm ni maw? 13 panin ah 36 ah, a mun bangmah sim kei ning in ah, hih Paul in ah thu a gen pai nawn kei ni ci. Tua a thuman lohna hangin hih tengah a thuakte uh tun kimusuk ding ahi ve, a result maw. Hih tengah kimusuk ding in ah bang hiam cih leh a khatna ah tuipi, a vekpi in a gen man nawn lo ding i ciangin ah hong gen suk samsam ding in ah hoihtakin ah hehpihna tawh na sim kik un la maw. Ciangin ah na ut uh leh ka gensa teng tua teng tua ci hi vaw nong ci uh leh zong kingah lua. Hong pai ngiat ding na in vua, hong pai ngiat ding in ah ken zong hong genpih kik ding ka hi ve. Aw, tua dan na ci uh leh zong ut peuhmah lai ka hi ve maw. In ah i 18na ah paisuk ziau ni in ah huihpi tuihualten a nawk zia teng khempeuh hih tekah a pai veve na hang vua mate. Tuate lak panin ah ka deih diak ah 18na lutsuk pah ni in ah huihpi dai thei tuan lo hi ci. Huihpi bang hang a dai thei tuan lo hiam, hih tengah dai thei tuan ngiat lo huihpi pen. Amau hua a tembaw pen a kizak teng khempeuh pen khesuk in ah, tua in ah hong mutmut lel le hi ci-in ah paipai lel leng lui nawl lam tung thei lel ding ahih manin ah ci-in ah tua cia tua a puanzak teng khempeuh khesuk in ah huih in mutmutna lamah pai uh ahi ve. Ahi zongin 18na i tunsuk ciangin ah huihpi dai thei tuan peuhmah lo. Patau mahmah uh in ah tua ciangin ah a sep uh khatna bang hiam cih leh tembaw a van puak teng uh tu-in ah lotkhiat hong kipan uh ahi ve. Jonah tawh zong kibang zawzen maw. Hih tengah bel amau zong van pan a kipan. Khatna a van puak uh te a bang teng hiam cih gen nawn kei ni in ah, tua zawh ciangin ah a nihna ah a bang lawn khia lai uh hiam cih leh tembaw i vanzatte maw, tembaw a dingah kisam vante, tuate zong hong lawn khia uh. Ciangin ah tua zawh ciangin ah 20na ah lutsuk leng, ni tampi sung ni le aksite zong mu lo uh hi ci hi. Ni tampi sung khuahun sia gawp, huihpi tuihualte in a nawk gawp ahih ciangah ni tampi sung aksite zong ciangin ah ni le kha zong mu ngiat lo ci mate. In ah 21na ah tua ciangin ah Tua 20na ahi, ni ahi a aksi ahi zongin ah mu lo uh hi cih pen maw. 20na in, 21na, tembaw hawlte in an ne loin sauveipi om khin uh ahih manin amaute in Paul hong ding a ci. Paul hong ding in ah, tua ciangin ah Paul in ah amau tha pia hi ve. Paul in ah tha pia in ah, na an nek lohna uh sawt peuhmah ta ahih manin ah an ne un ci in ah, hih tembaw tawh kisai in ah, hih huihpi tawh kisai in ah i tembaw sia mah inteh, i an teng khempeuh zong, hih na simsuk leu cin, i an teng khempeuh zong tan ding, na khempeuh tan ding. Ahi hangah i nuntakna, kuamah in i nuntakna tan lo ding hi hang ci in ah, ciangin ah Paul in ah tha a piak ciangin ah an ne dingin ah tha pia hi ve. An ne un ci in ah, an ne ding a tha a piak ciangin ah tuate zong tha hong ngah in ah, mate, tha hong ngah in ah ciangin ah an hong ne kik uh hi ve. An hong ne uh in ah, ahi hangah tua an hong nek uh hangin ah tua mi khat i thapiakna, a mi a thapia pa pen lunggim tuan lo hi ve. Ahi hangah tua tha piakna uh simsuk leng 35, 36 pan ah hih ciah i tunsuk ciangin ah mite in ah tha ngah mah uh, tua tha a piak ciangin ah an hong ne uh. Ahi hangah a sawt lo a hong lau kik uh hi ve. Hong lau kik uh in ah, hih tengah 32na bangah en leng, galkapte in ah a tembaw uh satkhia, a lau dan uh pen bang hiam cih leh, tembaw hawlte pen tembaw a dingsak dinga lui nawl a neh ding, neh ta hang ei ci a kitheih uh ciangin ah tembaw satkhia uh in ah a mailamah tembaw a dingsak kinei uh ahi ve. A dingsak ding kinei in ah sik kawipi khesuk uh. Tua pen tembaw a dingsak ding hi dek lo, tembaw paisuksak dingin ah amau mawtaw hawlte khong cih sawm zen ing ei. Tembaw hawlte pen taimang sawm uh ahi ve. Tua pen Paul in na thei ahih ciangin ah galkap bupa kiangah bang na gen hiam cih leh, tembaw hawlte lo in ah suakta lo ding i hih manin ah, tua ahih manin ah hih galkapte kiangah a gen ciangin ah galkapte in ah a taikhiat ding uh lau ahih ciangin tembaw a kihenna hih a neute maw, a kiangah a kikoih teng khempeuh satkhia. Tua zawh ciangin ah tua takah lungnopna a ngah uh hangin ah an khawng ne khin mah uh ei. Hih dena i gen Malta mun a tun ding uh ciangin ah tua takah a tembaw a nunglam pen leilamah kiphut ci, lei sungah mate, lei sungah kiphut in tuihualte in ah nawk cih takah nawk ahih manin ah tui, tua a tembaw pen kitam ahi ve. A tembaw pen tuihualte in a nawkna hanga kitam zak gawp in ah tua ciangah hih galkapte in ah hihte taikhia leh hoih lo ding ahih manin ah cin a vekpi a thah ding ci uh ahi ve. A vekpi uh a thah sawm uh. Ahi hanga galkap bupa in ah Paul suaktasak nuam ahih manin ah, Paul suaktasak nuam ahih manin bang le bang hi leh that kei un ci in ah thu pia hi. Hih tekah 13 panin ah hih a tawp tan ah ang gen suksuak ziau ning in ah, hih a taimang ding a lau uh ciangin thah theih nading ah om hi mah ta leh, a kithah lohna hang pen mi thuman pakhat khat ci om hang hi lel ahi ve. Suahtak nadinga mi khat hang hi ziau ahi ve. Tua ahih manin ah hih tengah lau nading na tampi om hi mate. Lau nading hihte bek lau i sak leh ei zong hi hang maw, lau den hi ve. Nuamsa zel, mi khat in thang piak ciangah nuamsa lua, ahi hangah lau den hi ve. Tua ahih manin ah tua banga lau den mi i hih loh nadingin ah Pasian tawh a kizom taktak mi i hih leh Paul dan ah haksatna i tuahna sungah zong lau lo ding. A mite kiangah ka Pasian in hong hopih ahih manin ah si lo ding hi hang, lau kei un ci-a tha pia ngam pa hi ve. Ka mang in ah Pasian in hong hopih hi ci ngiat ahi ve. A tua bang mi i hih ding, minute khat gen beh ding in ah. Hih takah CBC News te in ah bang gen hiam cih leh US ah hih naupang, khangno deuhte ci mai ni maw. Khangno deuhte pen mi 44% pen khasia uh ci mai ni, sad, feeling sad le hopeless a a om pen mi 44 pha uh hi ci. Ciangin ah, tua zawh ciangin ah hih Gallup Poll kici in ah hih pen Two decade, tuma lai-a kum 20 cihna, tuma kum 20 maw. Tua hi in ah mi 29 in ah a tehna tuamtuam uh pan a etkak uh ciangin ah mi 38 in kimakaih dan pen man hi ci, a tamzaw in man lo hi ci uh ahi ve. Ciangin ah hih CNN Health ci in ah, ahi hangin ah a new meta slash follow up te in ah bang gen uh hiam cih leh, mi li panin ah kum cingsate, upasate maw, mi li panin ah khat pen, kei pen, kei tang guak bek om ing ci in ah a khasia den a mi om cihna hi ve. Lonely maw. Mi pen, kei pen, kei bek hi veng aw, kei bek hi veng aw ci in ah a khasia pen mi li lak pan a mi khat zel om cihna hi ve. Tua hi ciangin ah ngaihsut huai mahmah mate. Ciang khat, hih tawh kisai lo khat hong gen beh ning in ah, hih leitungah hih a bang hang hiam cih na theih nop uh leh, nang uh zong na pai un la. Pew Research Study Center te lakah lut leu cin, leitungah mi li, kum cingsate maw, mi li zel panin a mi khat pen pasal a dam sung na nei lo ding hi ci. Tua hi ciangin ah hih leitungah nopna tuamtuam, ahi zongin ah na khat peuhpeuh i zon hangin ah, mi in thangpiakna tawh i lung a kim hangin ah tua pen lungnopna taktak tua om lo ding a, lungnopna taktak i deih ahih leh hih tengah Paul banga Pasian a neite i hih leh tua takah lungnopna om ding hi ci. Tua teng hong gen hi ning ei, lungdam ei.